Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá 25 Ogostor din asé, añárattú ibáre hono hálotor mazé no fara foribó, hattá ke Ruáingar bacca baccáttu dua din ibáre yad raká foribó, no fara foribó. Yar baade añí fura Ruáinga koumore yián zanai dibálla buli sair, e Mog bagi terrorist e, ibá hoto boro Ruáingar ducmon, hoto boro Ruáingar zalem. E 2024or lastotti Mer 2 tarikor mazé Busidongar elakar mazé ziyán niki Hoiyasuri hoiyére zaga asé, fara asé, yiánor mazé cót cótor uore Ruáingar maiyafuain, Ruáingar gurafuain, Ruáingar am maincóre hondilla gorí kotole am goríyére, tarár háddire tal mariyére raikké de yián fura duniyaiye zani loiyé, fura duniyaiye deikké. Etolla buli mor báiyain ókkol, fura Ruáinga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er inor zulumore, din inore añárattú hono hálotor mazé no fara foribó, hattá ke Ruáingar bacca baccáttu dua din inore monot raká foribó. Sirim Mongdur mazé, Busidongar mazé no, 2024or lastotti Mongdur mazé Mog bagi terrorist eye e Ruáinga koumore endilla gorí tong gorí félai de, 5 Ogostor mazé, 2024or 5 Ogostor mazé hattá ke de asé, e Ruáinga koum ibá Mongdur mazé hijrot goríbolla buli aró mojbur ói giyé goi. Hijrot goríyore Bangladecor mazé zargói de thaimor mazé, e doriya soror mazé Mog bagi terrorist eye hondilla berahami sáte, hondilla wahaciyana goríyore, e cót cót Ruáinga koumore mariyore doriyar mazé badi félaiye. Bangladecor mumen pablik ókkole e doriyattú Ruáingar lac ókkol tuliyore dofon goráiye de, onora beggúne deikkó, fura duniyaiye deikké, fura duniyaiye zane. Etolla mor Ruáinga koum ókkol, añárattú Mog bagi terrorist er zulum inore, din inore, añárattú hono hálotor mazé no fara foribó. Ruáingar bacca baccáttu dua din inore, zulum inore monot raká foribó. Yar baade añí zedún niki Ruáinga koum ókkol zinore Moge de Bormai miliyore foñte foñte moot goijjé, foñte foñte mari félaiye, ar zedún niki Ruáinga báiyain ókkol Ruáinga koumor azadilla, Ruáinga koumore zulumottú najat dibálla buliyore cóhid óiye, Allah subhanahu wa taala tarár cáhadotore kobul gorók. Allah taala cuhada ókkolore ar mozlum ókkolore Jannatul Firdaus al Alar mazé zaga nosib gorók. Ar zedún niki cuhadar maa baf, cuhadar bou fuain, cuhadar femili asé, Allah taala taráre sobore jamil ata gorók. Ar fura Ruáinga koumottúno cuhada báiyain inore hár woktor mazé no fara foribó, yad raká foribó. Akérotti añí fura Ruáinga koumore fitino Mog bagi terrorist er zulumottú basibálla, Ruáinga mozlum koumore zulumottú najat dibálla, Ruáinga koumor azadilla buliyore self defense goríyore añí fura Ruáinga koumore fitino dawot dir. Hás goríyore Ruáinga koumor alem ókkol, Ruáinga koumor mastor ókkol, ar Ruáinga koumor bútore sóhi Ruáinga koumor azadilla zedún gurup ókkol asó, añí onora beggúnore dawot didde, añárar torfottí onoralla buliyore hámica dorwaza kúla. Onora Arkanor mazé aiyore zedún jamaat ókkol, zedún alem ókkol, zedún mastor ókkol, zedún juwan ókkol asó, añára beggúne háte hát milai, añára ettefak óiyore, añára mili zuliyore, e zalem Mog bagi terrorist eliyore añára self defense goríyore, añára de asé niz itarar zulumottú basibálla buliyore, añára beggúne miliyore ham gorí zaibálla buliyore, añí onorare fitino dawot dir. Allah subhanahu wa taala onorare añárare beggúnore ettefak edde ettehad óiyore nizor azadi hásil goríbálla buliyore. Ó bái, añára edún Ruáinga aiyóre eçé bekkúnore añáttu salam. Ekkán onurot ki buli hoilé, ó bái, añára edún Ruáinga ókkol aiyóre eçé ar ekzonor acé mazé ki de, añára ekzonore ekzone, añára edún farattí manúic, añára zominor mazé, añára zominot guriyóre, añára edún Ruáinga ókkol aiyóre, tará to monot no uçé, añára eçé 25 Ogos palon gorí de. Añára ki 25 Ogos palon goillé óibo no bái? No óibo to. Añárattú fottí bái miliyóre, fottí gurup ókkol miliyóre, mani ki añárattú Arkanot góli, añárar ókkol añárattú bazi sazon gorá no foribó no baf ókkol. Incállah, bekkún añárar Abu Ammar Jununiye, añárar Cék Burháne, fottí din dawot ókkol der, fottí din elan ókkol gorér bái, aingó no gai, tuáñra agagurattú firi, agagura firi. Añára incállah bekkún góli giyé faijjum né? Incállah. Hom bái zai faribá? Incállah. Tó añár bái ain, zedún Ruáinga ókkol asó, añár torfóttu bekkúnottú maf sai bái ain. Añára eçé ar ekzonor hórat hái, kempor tole ekkán ekkán bacá loi boi tákile no óibo. Añára bekkúnottú Cék Burhánor fúañti, añárar ustador fúañti, ar oinno dai ókkolor fúañti, añára bekkúnottú góli, añárattú ki gorá foribó? Jihad gorá foribó. Incállah, añára zodi eçé boi táki, racon háidde óite gile, añára zodi eçé 25 Ogos ai ai uikká falon gorí dóite gile, ín loi honó ham no óibo. Añárattú sóza ham óibo de, añárar Arkanot zai, añárar moidanot zai, añárattú rokto báca foribó. Añáráre hone honikka dec loi no dibo, hono dece loi no dibo. Añárar gín añáráttu zaiyaré, añárar dec añáráttu azad gorá foribó. Incállah, añára zai faijjum né? Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.